Ca tet a woc thi̱n ca jɛ go̱o̱r mal kɛ yuɔr kɛ tal mat. Jiök kɛ kuɛ nhɔk cia nhɔk ɛmɛ ba ŋuɔ̱t ɛmɛ ba la̱th lät. Ba ŋuɔ̱t tëë can ɛ la̱r wanɛ ba gɛɛr kɛ tal mat. Kä wiak kɛ ŋuɔ̱t ti jɛ diɛn ni ti ya no̱o̱ŋ di. Ci SPLM IO wee kä cakɔ bi mat jɛn ci yo bi raar. Ca wee gar yo mal mɔ ca tetdɛ woc thi̱n. Ŋuɔ̱t tɔ la̱r kɛ tɔ ca kɛ go̱o̱r, ca kɛ go̱o̱r ɛ tɛk. Ɛn jɛ nɔ. Ca mal dä ɛn ruacɛ kun puɔ̱i. Kuay lɛ jiö wuni tɛth ni lɔcdan cɛ kɔn la lär kɛ ɣöö banɛ nyin ɣɔn banɛ kulɛ lɛp. Ɛn jɛ nɔ ŋäc mi la̱r kɛ kɛn. Ŋäc mi la̱r kɛ kɛn. Thimɛ kui̱ yɛ. Ci ruacni kɛn car nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tɔɔni te kumɛ tɔmɔ ci ram ruac. Ci ruacni jɛn car. La kuany kɛn kɛ ba jɛ jiök ku lar kɛ ŋa̱c kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ci rɛy mi lar kɛ ɛ Ezekiel Lol Gatkuoth, Ezekiel Lol Gatkuoth mi go̱o̱r bɛ Riɛk Macär kueth. Cap in lɛlɛ ku ɛ can ba kulɛ ŋa̱c in wu ɛ jɛn kueth Riɛk Macär kä Facebook na. Mi tɛkɛ mi cɛ gɔ̱r. Bɛ maktab kua̱r na Salva Kiir bɛ dhɔŋ ɛ lɛ lär. Tɛkɛ ma thi̱n mi dhɔŋ ɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi dhɔŋ ɛ kueŋ kä Facebook kɛ bi duɔ̱ɔ̱r post kä Facebook. Ɛn jɛn ɣöö bi raan bi lɛl ku tag ram ɔ kui̱ tag ɛn jɛn ɣöö kui̱ tag lär yɛ lär. Bɛ maktab page maktab Salva Kiir bɛ la lär ɣöö ŋän ɛ kueth Riɛk Macär na. Can ɣöö mi yɛ kueŋ kä Facebook kɛ yɛ post. Bɛ maktab kua̱r bɛ la lär kɛ ba wä jek ɛn ɣöö ɛŋu ni cɛ lär ɛn wan mɛn mɛ. Can ɣöö ba kul ŋa̱c ɛ maktab Salva Kiir ɛn ɣöö tɛ ma cɛ tɛ ma lär na kɛ lär in ca jɛ jiö lätni ɛ jɛn lär na ɣöö ca jɛ jiö kueth ni Riɛk Macär ɛ jɛn lär na. Ɛn jɛn mi tɛm mi cɛ post kä Facebook bɛ kɛ la lär. Bɛ cop bä kɛn nɔ yɛ post kɛ ba jɛ kɛn ba kulɛ wä kuɛn kɛn ɔ cɛ Riɛk Macär kueth. Lat ca jɛ wä lätni, ɛn jɛ nɔ. Ɛn jɛ nɔ kuɛ la nɛn la bä kɛ raar ci ruacni kɛn ca lɔɔr jiök kɛ ter wiaa lat kɛn ti̱ti̱ nä. Kɛ campaign. A lat kɛn ti diaal ba Riɛk Macär bɛ kul te nɛy ti ŋuan ba Riɛk Macär nyir kɛ bɛ te nɛy ti ŋuan ti ba te bi wä kɛ kɛ. Bi ba diɛn mat kɛ. Mɛ cär ma ɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn tekɛ SPLM IG ni kɛn diaal. Mɛ nyiɛɛr kɛ Riɛk Macär ni ɛ leŋu. Ɛŋu mɛ nyiɛɛr kɛ raan ni wur mi di̱i̱t nyiɛɛr kɛ ni piny go̱o̱r kɛ näk dee kɛn. Ɛ leŋu. Kä mi cɔal ɛ jealousy, jealousy. Kä kɛ jɛ kɛ jɛ Riɛk Macär cɛ nyuur wi̱i̱diɛn. La ɣɔw thil mi dee bäl ni Riɛk Macär. Mi te Riɛk Macär tekɛ ca ruac kua̱r ti kɔŋ, kua̱r ti kɔŋ ti ca liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä te Riɛk Macär thi̱n. Lar kɛ nɔ Riɛk Macär ɛn nɔ lo̱k kɛ jɛ ɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ ti wä kä kumɛ. Guɛy kɛ jɛ ca kɛ gaŋ. Tɛ gër mɛ ci rɔ gër nhiamni dee wee tɛ mi di̱i̱t mi pen kɛ kɛ Riɛk Macär. Kä thil mi pen kɛ. Ɛn jɛ nɔ guɛy kɛ jɛ cɛ rɔ gër nhiamdiɛn. Ca raan dee mi nhɔk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä te Riɛk Macär te thi̱n. Ɛn jɛ nyiɛɛr kɛ Riɛk Macär go̱o̱r ni ɣöö dee li̱w ɛ kɛnɛ. Guɛy kɛ mi tɛm mi dee la̱t raan. Ëë ca ruacdɛ dee mi li̱eŋ. Li̱eŋ na ruac Riɛk Macär ko̱ jɛ kɛ Riɛk Macär latdɛ duɔ̱ɔ̱r. Fangak, Lɔɔkä, Jikäny, kä Bentiu, nikä. Gua̱thni kɔn diaal kä Lɔw. Li̱eŋ kɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ mäni gaat ti tɔ̱ni. Ɛn ɛnɔ lo̱kɛ jɛ, lo̱kɛ jɛ, lo̱kɛ jɛ ɛ kɛn. Ca kɛ thɛy raar ɛnɛ ɛ Riɛk Macär. Ɛn jɛn mi tɛm mi ci Riɛk Macär guɔ̱c dee raan rɔ yu jiɛn kuɛl. Dee raan rɔ yu jiɛn kuɛl ɛ jɛn in go̱o̱r kɛ kɛn. Ca nhɔk kɛn ma cärɛ ta̱a̱ gaat Jacob. Gaat Jacob, Jacob tɛ gat da̱ŋ 12. Ɛn gat kɛ da̱ŋ 12 tɛ gat kɛɛl mi nhɔakɛ ni jɛ ɛn cäŋ. Cɔalɛ Joseph. Ɛnɛ ɛn Joseph mɔ ni nhɔakɛ ni jɛ rɛy gaan ti kɔ̱ŋ dɔ diaal ɔ. Ŋɔaŋ in gaat ci gat in kɔ̱ŋ kä ɛn jɛn gat in tɔɔt ci gat in kɔ̱ŋ ci lɔc jɛn ci ca gat mɛ nhɔakɛ mɛ cɛ mɛ nhɔakɛ ɛ gua̱nɛ ca nyir ɛ kɛn. Ca go̱r ba nä. Cu go̱r ba nä kɛn. Ci wi̱n gat mɛ ɛn jɛ ni nhɔakɛ gua̱ndiɛn, ɛn jɛ ni puɔth kɛ, ɛn jɛ ni wa ya puɔth na̱a̱nɛ jɛ. Puɔth mɛ ca puɔth jɛ mɛ banɛ naŋ na̱a̱nɛ jɛ. Cu gat käp, gat cu Joseph käp ɛ dämani, cu wä yuɔr ji̱th. Cu wä yuɔr ji̱th, nak jɛ wi̱i̱ wunɛ. Ci gat kɛ lɔc ɛ jiath, a gari. Kä mɛ ko, ni dämandan, ni riɛmdan, kuan ilɛ naŋu. Kä mɛ tɛkɛ ta̱c yat wee ti, ta̱c yat ti kɔak naath ti. Kɔanɛ jɛ. Instead bɛ lɛ li̱w ni jɛn kuanɛ jɛ kɔa. Cu gat ka̱m raar ji̱th. Cu kɔa kä wur mi wee Egypt. Wur mi wee Misir. Ta̱c yat mi wee Misir cu gat naŋ in thɔŋi. Ɛ lɛ ŋun ɔ. Ɛn jɛn la̱t kɛ Riek Machar guɛy kɛ jɛn Riek Machar wa ca puth. Ɛ liɛŋ kɛn ruacdɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca go̱r kɛn. Ca go̱r kɛn cɛ ri nɛn ta̱a̱ ga̱a̱ni cɛ ri nɛn ta̱a̱ gaat Jacob. Ɛnɔ. Ni ca nyir nɛ däman ti dieth kɛl ɛn jɛn nyier kä Riek Machar nɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri dämani. Nɛ ti yɛ mi̱eth gaatdɛ ti yɛ mi̱eth bä. Dämani ti yɛ mi̱eth nɛ jɛn kiɛ cɛ ŋi̱eec nɛ jɛn cɛ ŋi̱eec kɛ kuäär jɛ ran pi̱i̱th. Ɛn kɛn nyier iti. Ɛ wa ca puth. Wa tɛk ruacdɛ mi liŋ kɛ ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca ruacdɛ liŋ kɛ mi tɛm mi latdɛ ca liŋ. Ɛn jɛn nyier kɛ Riek Machar nɔ. Ɛn jɛn nyier kɛ Riek Machar. Thil mi dɔ̱ŋ. Ni nyier mi di̱i̱t ciɛ nyier mi tɔt ni nyier mi di̱i̱t. Kä thil mi di̱i̱t mi pen kɛ. Thil ɛn in pen kɛ. Thil ram mi nyirɛ kä kɛ. Kɛ ɛn jɛn cä ŋäc jɛ ko ŋäc jɛ wa ca kul thiec ɛ wun an cualä Mɔŋ Ta̱a̱ŋ. Cɛ Mɔŋ Ta̱a̱ŋ jiök ɛ wuni ɛn kua̱r ti nɛɛni nɛ ti baŋ gɔany kɛn diaal. Ca jɛ wa kuäär kä ba kul gɔany di kɛn ɛn a Taban Dɛŋ ni kɛn a pa̱r kul mɛ ci nyuur nɔ. Ca ku jiök cɛ Mɔŋ Ta̱a̱ŋ jiök gat mɛ cɛ wurɛ gat diaal nɛɛni ti baŋ gɔany kɛn. Ca jiök kä ba gɔany di kuäär. Wurɛ baŋ gɔany kɛn. Ci na ben ca diɛn bɛ thiec, okay. Kä jɛn ŋäcɛ jɛ ɛ ba gɔany ɛŋu kɛ kä woyɔ. Tɛ ram mi ciɛ kulɛ thiec wänä. Ɛnɛ cä jiön nɛ wanɛ kä ta̱a̱ Jesus. Jesus tëë ni kɛnɛ diɛɛrɛ tëë ni kɛnɛ Judas Iscariot. Ŋäcɛ jɛ mäni thaadɛ, ŋäcɛ jɛ mäni yomdɛ, ŋäcɛ jɛ ŋa̱ni bi wä kɔany. Kä ca ni ŋäcɛ gat ɛn ɣöö tɛkɛ cɛy-tan ma bi wä lɔɔcdɛ nä. A ca ni ŋäcɛ jɛ ram mi bi raan kulɛ gɔany ɛ jɛn Judas Iscariot cɛ ŋäcɛ wä bɛ raan wä gɔany. Lakin Jesus yi̱i̱ ku ŋa̱c. Ŋäcɛ mäni ɣöö ram ɛ ben ɣä gɔany kɛ thaamɛni kä jɛ mɛn. Kä kärɛ mi lät duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ɛ la̱r Kuɔth thil mi dee mi ga̱ŋ thi̱n. Thil mi dee mi wuɔ̱c thi̱n ɛn jɛn mɛ ci yɛ mi Jesus cɛ mi bɛ wä dual. Mɛ cɛ wä pal kä Gethsemane cɛ kul pal. Pal ɛ Kuoth ɛ woc liɛɛr mɛ puɔ̱nydɛ cɛ dual ɛ ri̱ŋ ran. Kä ca nɔ bi la̱r Kuɔth bi ben ɛ lam ni gua̱a̱dɛ. Cu nyɔn ɛ moc yɛ Kuoth Kuoth. Ciɛ buɔ̱m ɛ tet. Kalath. Cu la̱r Kuɔth cu ben ɛ lap gua̱a̱dɛ cu wä nä. Ci ren ta̱a̱n te kɛ Riek Machar cɛ ku la̱r ran cɛ jiö thim dɛ mi lel. Ko ni ca jiö ni nɛ ji̱n ni Riek Machar bi na diaal kɔ jiɛɛn kɔ rikä. Bɛ thi ran ɛn nɔ tɛmɛ dɛ luäŋ. Ca wee ba i̱ gɔany bi na jiɛɛn kɔɔru kä wee bi na jiɛɛn kɔɔru ɛn jɛn wee ba gɔany. Ɛŋu mi dɛ ku luäŋ thi̱n? Thil mi dɛ luäŋ ɛn jɛn wee bɛ gi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ba wä gɔany. Okay, kä ca lar ka̱n i̱ dieth ɣöö ba wä gɔany tɛmɛ dɛ luäŋ ɛnɔ. Ciɛ ruac Kuɔth ɛnɔ. Mi wa wä gɔany ɛ ruac Kuɔth thilɛ buɔ̱m thi̱n. Thilɛ buɔ̱m. Ɛn jɛn in tuɔɔ. Ɛn jɛn in tuɔɔ. Ɛnɛ ci Juba la̱rkɛ ni maliɛn. SPLM-IO ɛn jɛn cia ku nɛn ɔ cia ji̱ Bol mandun tɔ̱ni cia ku nɛn ci ku ri̱n raar nɛ pua̱nykiɛn. Ji̱ ŋuɔ̱tni ni ti kua ŋuɔ̱t dee la̱r. Ci ku ri̱n raar. Kɛrɛ ŋa̱c ɣöö ca mal ca däk thi kɔn mal kä Junub. Thil mal ɛnɛ nɛ thilɛ jɛ. Luk gaat nuɔ̱ɔ̱rä ca luŋ wälɛ. Thimɛ mi ca luth thi̱n ca yuɔth ni jɛ kä yom jimɛ. Ca wen ɛ tɛk kuäär ŋuɔ̱tni mi ci thil ni kual wee ŋäni no̱o̱ŋ kɛ ri̱i̱ŋdɛ Juba kɛ lɛl kɛ di kuɛ ca wee ca ma ca luk ca yuɔth kä yom jimɛ thimɛ ca luth thi̱n. Mɔ̱njɛ nɔ lɛp ni nyin kɔn thil kɔn mal. Kɔn banɛ dhɔɔknä kɔn ba kɔn mɛrnä. Mi tɛm mi ca lar cu ja bi kacni kɔn nhial kui̱ lar Nuer weu kui̱ lar ŋa. Kuanɛ car ni jɔk gɛ kuanɛ gui̱c ni jɔk kuanɛ päl nɔ ca lar kuanɛ mel gui̱c ni jɔk gɛ ŋu. Ŋu mi ti jɔɔdɛ jɛn ban gui̱c cu ja bi kam ni kɔn ŋɛɛny. Mi wɛ kɔn kam ŋɛɛny ba kɔn la muɔ̱k kɛ do̱r banɛ ŋɛɛny banɛ yur wee ŋuɔnɔ ci gɔaa. Mi ca duɔ̱ɔ̱r lar ŋän la bi ni ŋän til bä ku car min beyond. Wi̱cä la tɛn krɛth ni krɛth kɛ wäk ɛ car nɔ. Ba ni nɛ kɛɛr piny nɛ ɛn jɛn bi guic ɛ lɛ ŋu min te jɔɔdɛ. Ci bi guic nɛ nɛ ca lar.